Mathekwana musi ri tshi lavhelesa dzimvula dzine vha khou dzi vhona dzi tshi khou una u mona na shango dzi khou lavhelelwa uri dzi bvele phanḓa na madekwana a ṋamusi dzi khou fhelekedzwa hafhu na nga mimuya kheiḽa ine ya khou vhudzula nga vhuhali musi ri lavhelesa tshipembe nahone ri khou vhona iḽa mimuya yo ḓiṋea maanḓa kha ri mbo ḓi lavhelesa uri matshelo hone ḽi ḓo tsha ḽo ima nga tshivhumbeo ḓe musi ri tshi lavhelesa nyimelo ya mutsho ya matshelo ri khou vhona aiwa hu na khonadzeo ya mvula ya dziphesenthe dza 80 ine ya khou lavhelelwa matshelo phendelashango ya fhaḽa vhubvaḓuvha matsina ha vhukovhela hone hu khou vhonala mimuya ine ya khou vhudzula nga vhuhali. Ndi ngazwo madekwana ṋamusi ri khou vha tsivhudza uri kha vha lavhelele mvula dza zwirulu dzine dza ḓo na vhukuma fhaḽa khonzikhonzini ya shango a tsini na fhaḽa zwipiḓani zwo no nga fhaḽa Durban a tsini na fhaḽa na ngeno Gauteng. Musi tshi lavhelesa hafhu ri khou vhona aiwa na matshelo ri tshi tsha iḽa tsivhudzo ya mvula dzine dza khou fhelekedzwa nga zwirulu i khou dovha hafhu ya vhonala. Kha ri mbo ḓi lavhelesa dzi temperature dza madekwana ṋamusi. Kha ri thome nga vunḓu ḽashu ḽa ngeno Gauteng hune ra khou vhigelwa hone Mutsho wavhuḓi vhukuma ngeno ḓoroboni ya Johannesburg, ri khou amba zwa zwino aiwa i khou pfela pfela. Pretoria nahone aiwa ri khou vhona hu na khonadzeo ya mvula. Bronkhorstspruit, Springs a tsini na fhaḽa Vereeniging. Musi ri tshi tsa hayani vunḓuni ḽashu ḽa Limpopo ri tshi lavhelesa fhaḽa ḓoroboni ya fhaḽa Musina, Giyani na Ṱhohoyanḓou aiwa ndi dzi temperature dzavhuḓi vhukuma. Tzaneen, Phalaborwa na Burgersfort hone aiwa ri khou vhona aiwa tshi nga kha ḓi vuwa hu na makole o tibaho. Kha ri mbo ḓi ya fhaḽa Mpumalanga nahone ra khou vhona mutsho wavhuḓi vhukuma ḓoroboni ya fhaḽa Secunda, Standerton na fhaḽa Ermelo. Mkhondo hone aiwa dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 17. Musi ri tshi ya KwaZulu-Natal vha songo hangwa ndi fhaḽa he ra vhona hone tsivhudzo ya mvula dzine dza khou fhelekedzwa nga zwiruli. Ndi ngazwo dzi temperature dza fhaḽa Durban dzi khou swika fhaḽa kha 20, Richards Bay 18, Ulundi ndi fhaḽa ndi 17. Musi ri tshi ya vunḓuni ḽa Eastern Cape nahone ri khou vhona u nga kha ḓi vuwa hu na makole o tibaho ya dovha hafhu ya pfela pfela fhaḽa Mthatha, East London a tsini ha ri lavhelesa hafhu na fhaḽa Makhanda. Musi ri tshi ya vunḓuni ḽa fhaḽa Western Cape nahone ri khou vhona mutsho wavhuḓi vhukuma u tshi khou vhigwa une nga kha ḓi vuwa u na makole na wone fhaḽa Cape Agulhas, Laingsburg a tsini na fhaḽa Worcester, Beaufort West hone aiwa dzi ḓo gonya dzi temperature dza swika fhaḽa kha 22. Kha ri mbo ḓi ya devhula ha Kapa hune nahone ra khou tou vhona mutsho wa hone u tou fana thwi na wa kha maṅwe maṅwe mavunḓu sa musi ri khou vhona fhaḽa Upington dzi ḓo gonya dzi temperature dza swika fhaḽa kha 34, Kuruman ndi 30, Kimberley ndi 27. Musi ri tshi ya Free State nahone ri khou vhona mutsho wa mvula u tshi khou vhigwa fhaḽa Bothaville, Welkom na fhaḽa Bloemfontein ri sa hangwi na fhaḽa Ficksburg. Ndi dzavhuḓi vhukuma dzi temperature musi ri tshi lavhelesa fhaḽa kha vunḓu ḽa North West zwihuluhulu ro sedza fhaḽa ḓoroboni ya Rustenburg a tsini na Potchefstroom. Hu nga kha ḓi vuwa hu na makole o tibaho fhaḽa Klerksdorp fhedziha i nga kha dovha hafhu ya pfela pfela. Musi ri tshi lavhelesa fhaḽa Bloemhof nahone ri khou vhona mutsho wavhuḓi u tshi khou vhigwa madekwana ṋamusi. Taung nahone aiwa dzi nga kha ḓi gonya dza swika fhaḽa kha 29. Musi ri tshi gonya ri tshi ya fhaḽa Tosca nahone ri khou vhona aiwa hu nga kha ḓi vuwa hu na makole o tibaho ya dovha hafhu ya pfela pfela. Heḽino ndi komba komba kha vhe matukana vhoṱhe. Ah.